Nyabete, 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 no muyae, nyabete no moitongo nyabete na manganae, amabati nangira bankugura inga amabati anakorara naende matebiga kuri gaiga kakona ko kore ruguru nde machuru na irubi muri gali no bata mangana mange igaiga amachenya gutumire bo bese bokega na bokendo kwagura ritoke wacha koineka kwari bika bupara mahati nabo tokoroseria kapanda gakeiga ndo unagokora biashara agere tuti na busaiga na hindi n'ikingini ekima bono isikumire mugonda ngiri nyingi nero kwanda kwabika igali kwana kirabangina na hindi nabo kwanda tarajambiri kwaji kwagura kuri ndo enyanya ukubika gaiga na gatunda na kende na gitunguo igora bakonyoranga igo gwachakire kuna kwegendereri ekero kagoje tanyoranga ni gwikaransite ngabono tubwati kendo gukora anyora nga igogendererete na ndi guchiga akomente mugore mburi akomente mugore ngoko igo bono aina ramagenderero omwali oyekera gocha guchonera gocha kumwe kai musubati yo muna chitiga ndochi bano nanjema emburi nasibire gaiga isiko ndochema engoko ndochi bano kagocho mukarangererige kagocho manyanyere engoko igo no bakorra burungi o aina ramagenderero mwana one tuso kana ibintu bikoche gochaka kurukuru mutigo ebiko chakera kurunse ngora igo na bokorenda mwana ona sobugi mu butumenyete nabakonyoranga baada ya matuka masini nyiga na wanyane bichuchu biratoka bachukuru no ko basomige ko bote ko abere gasira isi igo bana eti akonyakolera igakolera babu mwana one igakolera tu konyakolera ngire ndare gochera puka minuti sababu kumena na ntite mwana no mete chinga kisi gato ikirete mone se ni gero okanyaro moise kigitago taba naki muru kitare ko musani ko muru ukwato uitagati nto kumanyanga no musani akanyaete ko moise agachaga itagati agacha kukuliba nani aya tu base korasa demere miane tai kubwata dusarusi bisuma biribiroro torore tubikariko turi kimutana lya sitakangira nelibubeho dei sikume itari yago no bati chibeso kugura mucho yo kware gocha kwibangete kai ende ngakumirende kinande kyaba kemuntu akagoteibo kemuntu aya bono mwana one mangana kemuntu to nakora to yaye nandi to basa kogechi kumono na bembu yayiri igo orie kararoche akomacha umuntu akorera umuntu bobe basi ine ere mugokoye iga itokumia igendo nje nko gusabaniki ama tukumno amenyete gangoja kumurabori biya aye to basa kukumikende yonse asinginju eskumeye nyoko simegere talike muntu eskumeye geroro kero munta akoreki kero munta so mucho yari mpaka ke muntu uyu igo mwana one tindochi nga igento nkero kira gutange gutaji ngini chindi cyonse uro mucyoyo na ende igento nkero kira gutange none ngombe kuchikukama engombe kama toroseri chai no nyanerige na karanga toroseri ndagira igo to basa kukumya mangana ke muntu ke muntu mangana aye mucho yamanye buchya aye dago tebye nga emechima buru mange ebisete ebichuri ebyoroche ebi igoti ngora kote imange mono aye bikomanye nengoja kuyamanyuri nkuja kumurabori buya lakini ekinge goja kugutanga ngakero kinde bano tebe bono kwiraniri gubobe indo tebe bono tikangira neseito ya bono tigandara kubuli umwana one nonye nisabarie kero kogenda itukundiye ranyore kwa gochiru ekineke goche ekemo na ende nigo korara siku kwagunsa tebe ngabona arandi nesanga kumuka kwagenda na ende nari wakende sabari ebitiro mbia ebitirimbo chikona nchiyo na chichu igo obugimobo aye koro muchu aye bono terema manyanga noli
Chwe mwaka misati tingwanje muchuyone ochakena ndi kuchandu njirinde yonse kuitira nona bana bana kuitira abantu kurusiko. Inche nonde ga mno mwaka na ndi nkulindo muchuyone burungi na ndi tinkogania ochaka ko ayo chaka konyegaliwo yaya. Mangana ke muntara kara yatika mbura no nyoko na waliga. Bona ye nyoko na rora kwa mangana abwene to kokorera tali mangana ke muntu. Ke muntu na abwene na rategera kurwa sinyoko na kurwa sinde nchise. Igo inubo na bana bana emogotegera mangana kurwa sinto ababuli baino. Igo to basoko kunu asikende yose. Kwanyibule byo mwana no. Mete no eni goro mugasu ikiagirete ndwaro gitina chiti kubika amachi ukuruga liko ke muntu ko agacha agaitira amacha. Amane bono. Na boigo. Agateba ngaki. Agateba no na amacha mitira bongo changitire. Kwani kwale koragira kusino nigiga gwachire konyore ndagiro kare kuitorai. Tigambo tebie. Eyine ngarika. Eyine ngarika. Bono arorire ngana inde bono gwachire wajagire kumamiga kuruga bono konya kari ga igakona asagara gonjo kana igako aigwete buyanga bono mwabale bono nyore naye gwachire bono kwaira kabaga. Akini kionga kogosa. Nyinche mukwanere ngatuito mubekense na nyokolende elinda tomubeke boronge tomatabe oyo narochire oyo nere bono musubati omino nere musikane mugusia gatera muse como kazi como nene nyamazigere igo no mokazi como nene no monego ikarera como lazima musikane egera no lie ensera agendere mugusita tere tobe ekinege ntamanyitenga amasikani ngo cyari gocha gusarika kati umuise komana no muise komoke ayaba no muise komoke Mamanki kyo kwata nae kwani nakiwata ngike muntu yakora tabonega nande nintagerete ngake muntu narero no chobonega nande oke thinking kibono kwanda lero be kwani nako gachi aike muntu nsike bunore sike onyugwete ocha bwonega igano haya gwakorera omwana no nsipi go bugite ngatinya manyeti yani okariba kachiba sikia matanga liyo mugakona akwete ogwe akora ngabo naye kamanyi mugo soro ga ngamu kamumura haya bwonega no timba sako nyago gotacha gocha bwonega iga tim konyora na go kaniri tintage timanga nao soka no soka okori kwari bakachintu umanu hachi haya gwakorera omwana no nsipi higonya manyete none kero na nyora matanga nkware gochana na matanga ura muna mama rende ndoje gwakwire aya mama nginyoria mama gakina chitega nganyora tui igano na arenga gotoka anonsi misiri takono kombwata bwati kurumageka nga mama I'm not your mama we na kia gotebet andebeti andebeti tabwati baibo bana abantu bari bose nabo ibega muntu n'icyango cyane atori tukeria turi omoire bono gocha muntu igiga agoteba niki cyango cya muferi aye tigakonya kurira no maite yana bora sako nyana erejire sababu no maite na bomo ntago gofike karo muguri yate yo maite na bago gofike lakini tago tsere ke kai bona eremereria ngo chari na bago chari sekia chana na erebieka egere mangano cia beburungu tigakonya kurira nando maite karo ko bomo remereria kire gento gegwechoka ngora nari nereire nande nenda koremereria kabisa yakonya gukwa moyo tabu serendi na pasa no biburi abusyanke cyanje nindere dukwenda nere sante nimwanje naro lire style yo kunya kurira igo mwana wane naro lire no moremereri uri ona yegento gukora aye nande nenda koremereri mono na inche munande iga ningendereta kunya gusaba na mama miro munaro mongena bwe kanisa nera kunya gusaba turi ebinto nko babire raini burunge byonsi pi nande no yana mariga yonsi bono ngutinyi kuri kwa igure wabo mwana one aya kabo moremereri nchombo bana bagose gocha nere ngocha gwikara tebe naki bona babono bakunya gumferiga nabunkunya gutubira
Kang'ani wochaka na kobimba magoro, kobimba enda, none chimbotechi kwabimba amacha ichero mobere. Anthony go baboriwe gutarira chinyagitari ariko ringori go borere bwe chinyigo hekero lyarengeri tukorie chinyigo himeye senkima. Na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini. Twagororire uchumi na wegonto joke ya magorie binto ene kirio murai wense Dr. William Samoei Ruto chingak chietaro ya imeye county ya Kericho. There should be somebody going to court, and if we don't see one in the coming days, we will spearhead. Ababwatani korwa sekiama ya Jubilee go chego chora balia bago chiakora sogo soere serikali ko bwatikana no gosieko wechiba echo chibwate chi license ane norogongorwa Mount Kenya.